Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar immigration or torfóttu dóra fora goijjé dé endilla kessú hóbor asé bái enol. Yar baade Malaysiar maze zetará bosóti goróde asé, ítaralla ekkán úñciyarir hóbor asé. Zainto sódden hoilé video guna fúniba, añí bari bari gorí buzáibolla kucíc gorim. Aijja tarík 14 tarík December 2025 din roibar. Foila cúruttu ziyán hóbor dekódde asé onora, yián Malaysiar Johor Bahrur immigration department or torfóttu statement or sáte neelai dé endilla ekkán hóbor. Te endilla hóbor ore ítara de lamba gorí ore leikké dé asé, onorare kúlasa gorí hokkán hoitó sadden hoddún hoilé. Endilla Malaysiar Johor Bahrur immigration department ziba asé, íbar torfóttu endilla kusai kusai ore endilla uggwá operation solaiyé, Op Sapu hoiyóre nam diyé. Sapu mani kuson, mani iyót kessú, uñot kessú, ikká kessú, ikká kessú, endilla kusa de íbare hoó de eriya, buijjó né? Toi gór kusa, uñçor kusa, rasta fasta kusa, inore hoó de, hári kán no zare honai. Toi tuai tuai ore endilla gorí ítara operation solaiyé, ar zin operation solaiyé de asé, yián óilde Johor Jaya hoiyóre ziyán niki asé de asé, yiánor maze. Ar operation solaiyé de goto haliyar ya Decemberor, yani 13 tarikor din, endilla raitor 12 baze 10 minitottu dóra cúru goríyore 24 gó hañsé hañsé Malaysiar immigrationor officer ókkol mili baade endilla ítara operation íba solaiyé en hoiyóre leikké. Ar ítara ze operation solaibolla giyé de asé íba beca beci awam public ókkolor torfóttu hókumotor hañsé complain wagaira zananor zoriya, zin badicta manúic ókkol mani gair kanuni eriya, buzí faijjó né? Ar ze zagar maze endilla badicta manúic ókkole ham horos gore ar táke inor babote. Yar baade ítara ziyán niki operation solaibolla giyé de asé Johor Jayar maze endilla ekkán gór, ziyánore Rumah Kedai en hoó Malay zubanot. Añárar hotár maze hoitó sailé uore gór tole duan endilla eriya. Te ítara oinno zagar maze ham goríyore yíanor maze táke de endilla, mani raitta gúm giyé de thaimor maze. Ar ítara táke de zin niki manúic ókkol asé de asé gair kanuni táke, ar gair kanuni ham horos ó gore. Te immigration or torfóttu e zaga yíanore sairó dhakottu gíri baade endilla gorí operation ore ítara solaiyé. Yar baade ér bútore kessú manúic ókkole zaga baza maze lukai táibolla kucíc goijjíl, ar kessú manúic ókkole endilla dáibolla buli ore kucíc goijjíl, ar kessú domdoma asé de, domdoma uore lukaibolla kucíc goijjíl de asé yó. Háir, hókumotor torfóttu ítara basi no fare, total 49 zon hañsé hañsé badicta manúic ókkolore ítara gireftar goijjé, zin niki Malaysiar immigrationor kanunor hélaf. Zin detail or sáte zainto sódon hoilé hon decitta hozon, yani ére dui zon morotfuain óilde Indonesiar, 12 zon morotfuain óilde añárar Myanmaror, yar baade 11 zon morotfuain Bangladecitta, sorry, 11 zon morotfuain Pakistanor. Buijjó né? Yar baade ar ancto zon hañsé hañsé morotfuain Bangladecitta. Yar baade ar 12 zon maiyafuain añárar Myanmaror. Yani añárar Myanmaror morotfuain asé 12 zon, maiyafuain asé 12 zon, total 24 zon óiye. Yar baade endilla ar sair zon maiyafuain óilde Indonesiar. Te ítara bekkún gair kanuni document sára Malaysia decor maze táker, ar Malaysia decor maze gair kanuni ham horos goródde yían ola buli ore Malaysia decor immigrationor kanun motafek ítarare dóra giyé ar kanuni karwai gora zaibo en hoiyóre leikké. Ar ítarar boyos óilde 20 bosórottú dóra dóri ore 49 bosóror dormiyanor maze óibo en hoiyóre andaz gorí immigrationor torfóttu hoiyé de motafek zana giyé. Yar baade ére zin manúic ókkol dóijje de asé, ítara bekkúnore dóri baade Malaysia decor immigrationor kanun motafek karwai goríbo. Ar ítarare loiyóre ziyán niki Deport Immigration Setia Tropika hoiyóre asé de asé Johoror maze, yíanor maze loi giyé goi mumika kanuni karwai ziyán asé yían goríbolla hoi. Ar hóbor yían Malaysiar media ókkolore, ziba niki Malaysia decor Johor Bahrur eriya ziba Pengarah Immigration Malaysia Negeri Johoror nam óilde Dato Haji Muhammad Rusdi bin Muhammad Darus ziba asé, tañr torfóttu zanaiyé en hoiyóre statement or maze leikké. Yar baade dusára hóbor ziyán asé, yían óilde Malaysiar maze tákode bosóti goróde ítaralla ekkán úñciyari hóbor. Malaysia decor ziba niki Jabatan Meteorology Malaysia asé, añárar hotár maze buzito sailé Malaysia decor mousomor hál cálore mafe de, zolor, boiyaror, dhoilla borilla, e department íba eriya. Íbar torfóttu aziya December macor 14 tarikor din, dinor 12 baze 25 minitor maze ekkán warning hísafe yáto úñciyari hísafe statement nelaiyóre fura Malaysia decitta bosóti goróde manúic ókkolore zanaiyé. Ki zanaiyé de hoddé hoilé, endilla lagatar zor ókkol dibar asé, ar zor donor zoriya Malaysiar maze ki tabahi ókkol óde onora hoi faro. Toi ísara mani sóttai tumi ísara bolla hoi deri, ar zor ziba asé ta asé íba lagatar maze aziyattu dóra dóri ore Decemberor 18 tarik foijjonto endilla dibar alamot luwat faiyé en hoiyóre ítarar torfóttu hoiyé. Te hoito sadden hoilé Hon hon zagar mazé ín zor ókkol solibó, foila cúruttu ek lombor mazé, mani ítara tin dak gorí óre hoiyé, ek lombor mazé beci lagatar dóro óibo de éçe bútore Malaysiar negeri Kelantan hoó de Kelantanot, Terengganu mazé, yar baade Pahangor mazé, ziyán niki Kuantan asé, Pekan asé, Rompin asé, iínor mazé, yar baade Johoror mazé, ziyán niki Mersing asé, baade Kota Tinggi asé. Zaga iínor mazé lagatar 18 tarík foijjonto endilla zobordos zor dibar asé hoiyé hoiyé, bolke añára así de Kelantanor mazé, buijjó niya, ze zagat así eriya. Goto haliya dóra, ratiya dóra lagatar dóro gorí zor diyar asé, aijjó der bar kuli. Te yar baade endilla aró lagatar zor dibar alamot mafiyóre luwat faiyé de motafe Malaysiar Perak mazé, ziyán niki Hulu Perak asé, baade Kuala Kangsar asé, iínor mazé, yar baade Pahangor mazé, ziyán niki Tanah Tinggi Cameron asé, Lipis asé, Jerantus asé, baade Temerloh asé, Maran, Bera, iínor mazéyo lagatar dibar alamot asé. Yar baade ziyán niki Johoror mazé Segamat, Kluang, baade Pontian, baade Kulai, Johor Bahru. Iínor mazéyo lagatar. Endilla añí ziín nam loiyí de asé hokkán zaga iya. Perak mazé de, Pahangor mazé, yar baade Johoror mazé, buijjó né? Iínor mazé lagatar endilla Decemberor 18 tarík foijjonto zor dibar asé hoiyé. Yar baade ar kissú Sabah Sabah ar ikkar babote hoiyé de asé, iín honó duzoror no. Te hér zaga iínor mazé asé de hoddún hoilé, incállah, onora úñciyar gorí óre tákiba, mani úñciyar ondilla ar zetará niki niso zomin ola, toratori zor dile faní uçé de zaga, ziín mazé táke de asé, bocóti goré de asé, ítaralla. Te onora hoi faro hámica, Malaysiar mazé ya soler de 12 mac ibá, muntu aiyér de January mac, iín zoror mousum. Añárar decór mazé zor den diya dibo de uggúa honó problem no, dec iínor mazé de wara wari, ek din zor dile de hodún zagar mazé faní uçí óre rastar hotá bad do, gór uddá dhohi zagói. Te hísabe onorattú dón sompotti gari gura, saikel taikel táke de hoilé endilla hefazoti zagar mazé loi zaiyóre rakíba. Endilla ar. Te yián óilde aijjar update, aijja daháile óite fare ítara mafiyóre ar dhoilla luwat óit fare, foóru ar dhoilla óit fare, buijjó niya? Te aijjar foijjonto update yián onorare zanai di, háir dua háir goríba, Allaye hár uggwá Rohingya koumore hefazot gorouk bala musibottú.